kui ma mõtlen tagasi, siis väiksena ma ei saanud aru, mis see on. Ja nüüd, kui ma mõtlen täiskasvanu ea peale, siis ma saan aru, et need hetked, kus ma tundsin, et mind on rejectitud, siis tegelikult need silusidki minu teekonna, aga sel hetkel ma arvan, et ma ei saanud ka aru, kuidas need mind mõjutavad. Näiteks, kui ma olingi väike sellega, et mina mõtlesin, kas ma tahan üldse saada lauljaks või tantsijaks, sellepärast, et mulle meeldis teha mõlemat ja ma väiksena oma peas mõtlesin juba välja, et mina tahan särada, mina tahan olla in the center of the stage, spotlight ja ma arvasin, et tantsijana sa ei saa, et ma saad ainult lauljana ja täiskasvanueas mul oli selline mõte, et sa saad olla laulja, kes tantsib, aga sa ei saa olla tantsija, kes laulab, sest need kaks ei käi, nagu minu jaoks ei ühendanud ära. Ja ma kuidagi väiksena arvasin kogu aeg, et minust saab laulja, sellepärast, et ma käisin kogu aeg laulmas, mulle nii meeldis. Ja miks ma arvasin, et minust ei saa tantsija? Ma nägin, et ma oskan tantsida, aga minu keha, ütleme nii, et minu keha ei andnud mulle seda, mida ma soovisin, sest et ma ei veninud nii nagu teised, isegi tüdrukud, kes päevakeelusporti ei tee, nad said käsi maha, said jalgu tõsta kuhu iganes ja siis mina, kes ma tegin nii palju enda jaoks ja siiamaani teen, ikkagi mu keha nagu ei anna mulle seda võimalust, et ma ei saa teha paljusid asju, lihtsalt sellepärast mu keha ei veni nii palju, kuigi ma tean, nii tohiks öelda tegelikult, et pead ütlema, et mu keha venib, et siis universum on mingi yes. Ja siis ma tundsin näiteks, et mu keha rejectis mind. Ja siis ma tegingi selle otsuse, et mina ei tantsi, mina laulan hoopis. Ja hakkasin siis iga aasta käima lauluvõistlustel, kus ma ei saanud mitte kordagi kuskile. Ma käisin kogu aeg laulmas, ma võistlesin, aga mind ei valitud mitte kunagi kuskile, kas mingi esikolmikusse või ma ei saanud mingit edasitiitlit, sest et lauluvõistlustel jagatakse neid nagu, et saad edasi järgmisesse vooru, aga ma ei saanud kordagi. Ja siis ma mõtlesin, et kas ma siis ei oska laulda, et see oli minu arust minu esimene rejection üldse, et ma sain kogu aeg laulmises seda, et you're not good enough, you're not good enough. Ja siis ühel hetkel tuli plokk ette ja siis ma mõtlesin, et no selge, siis las ta jääb. Ja siis sealt tekkis ka see, et aga äkki see ei olegi mulle, et kui ma saan kogu aeg nagu selle eitava vastuse, siis väiksena sa ei mõtle nii kaugele, et et see on ju nagu hea, et ma sain, et siis mul ei olegi vaja seda, vaid see on pigem nagu see, et aga siis ma ei peakski seda tegema, sest väiksena sa mõtled, et kõik, mis sulle tuleb nagu eitavalt, need pole üldse sulle. Tegelikkuses see on pigem see, et need ei ole sulle selles võtmes, aga sa saad ikkagi asju teha teatud viisil, lihtsalt mitte sedapidi. Noorena ma võib-olla ei mõelnud nii palju nii vaimselt või nagu ei mõelnud üldse, miks, mille jaoks mingi asi toimib. Kui keegi oleks mulle rohkem rääkinud noorena manifesteerimisest ja sellest, kuidas sinu mõtetega sa mõjutad ka seda, mida sa siis tulevikus teed ja tahad, siis võib-olla ma oleks ka rohkem teadlikum olnud varasemalt, et võib-olla oleks see suund olnud teine, aga samas kõik juhtub põhjusega ja ma olen täpselt siin praegu sellepärast, et ma pidingi siia jõudma sellel eesmärgil, aga et noortele rohkem teadvustada kõike seda, kuidas me räägime endaga ja kuidas meie mõtted ja see, kuidas me neid välja ütleme, et kuidas see mõjutab meie edasist nagu käiku ja kui lihtsasti on tegelikult võimalik endale oma unistuste elu saada. Ja kuna selle juurde käivad kahjuks ka need rejectionid, et siis nagu õpetada neile just mõtlema seda nagu teistpidi, et tegema või mõtlema asju niimoodi, et need on nii positiivsed kui ka negatiivsed, ja suunama neid pigem enda kasuks panema. Siis sa saad aru täpselt, mis, kus, kes, mis. Ja mida nooremana sa saad, seda tegelikult lihtsam sul on tulevikus, sest siis sa tead, et siit ma sain, et nüüd ma tean, kust moodi edasi minna. Et mida vanemaks sa saad, seda raskem on seda mulli ümber lükata, sellepärast, et sa oled nii kindlaks teinud selle ideaali enda elus, mis sa teha tahad. Et pigem võtta seda, kui et see on jälle väike tagasipõrge, aga see ei tähenda, et nüüd kõik asjad kukuvad kokku, vaid see on lihtsalt üks nurk nagu murdub ära, selge, siit saab teistmoodi.